Splendid Cartoon Yorùbá. Olúwa, mo ní interview láàárọ̀ yìí. Bí mo bá ṣe débẹ̀ báyìí, èmi ni kí wọ́n kọ́kọ́ mú. Olúwa o, èmi ni kí wọ́n kọ́kọ́ mú. Olúwa, ẹ jẹ́ kán mú mi, kán mú mi, kán mú mi. Olúwa, ẹ jẹ́ kán mú mi, kán mú mi, kán mú mi. Olúwa, jẹ́ kán mú mi. Àníṣe, kán mú mi, kán mú mi sẹ́, kán mú mi. Èmi ni kí wọ́n kọ́kọ́ mú. Olúwa, kán mú mi. Lórúkọ Jésù náà gbàdúrà. Àmín. Mo ti pẹ́ fún interview yìí o. Tí mo ní kí lọ gun bridge nsìn, ó tún máa pẹ́ sí. Wo, jẹ́ kí n sọ́dọ̀ express jàre. Nothing dey happen. Arákùnrin, kí ló dé tí ẹ ò gun bridge? Ẹ má bínú, mo ń kánjú ni, mo ní interview láàárọ̀ yìí. Ó sì dá bẹ́ẹ̀, tí ẹ bá dé àgọ́ wa, ẹ máa ṣàlàyé ara yín. Ẹ jọ̀ọ́, Ọlọ́run ni mo fi bẹ̀ yín nírà kó bá. Mo ń kánjú ni, mi ò mọ̀ mọ̀. Ṣé rí, bí ẹ ṣe kọjú sọdá yẹn, náà ni kí ẹ ṣe kọjú wọn ní kíákíá. Oṣù 6 péré ni. Mo gbé. Ọ̀gá, a ti mú ẹnìkan o. Òun la kọ́kọ́ mú. Èmi ni kí wọ́n kọ́kọ́ mú. Olúwa, ẹ jẹ́ kán mú mi, kán mú mi, kán mú mi. Splendid Cartoon Yorùbá. Àwàdà tí ò lẹ́gbẹ́.